Buruburi ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto. Yatokana ng'abana labda ne college bale ne university bale mata bana bakonda university college na abana ao abana bali bakibaumira na galia karabana bali bakire baumiranire yatokana nga abana mbale bakorwa semechi tari kwenyara yatokana nga abana mbarororo bakorwa semechi kwenyara bono ase bali bakorwa semechi etari kwenyara baigwananire labda nonde ngaki ya bono omwako yo sino yo gatatu sino yo nini yatokana nga boniga tikabona torosi oboiri yatokana liya bana bakorosi oboiri kibasanjira to bagotomera goruka karaba tomera kibase eki ngabona kibase kina kimo gokorera rende binto binde gabwo mwagora kende agera munya komenya bulendo bogima bwe university mbaraba umanyete ebese na bego go sustain kidogo yatokana ngabese ye gwatoma baigwana nire no musubati gete goseno mu muragete bana mate base bangi akorumana bangi akonyeruma bangi akoruma mono yatokana ngo yakwera gocha noyo ira gochiga iga mono yatokana ngo mwana oyo gotomirwe ebesa era manyana atagetenga gaki tigasinga njutwe bwanire no mwana oyo tigabeseye muromerenke nere anyore ekero twegwananire tonyagukini obogima because nere familia yawe labda teri kwenyara noya familia teri kwenyara bono yatokana ngaso mumurago tomeru gocha ebagoshana musubati uria goso musubati uria agotomwa agotomerwa bangi agoshana mumuroyo bono yatokana nga chibesa chiri ogotoma yaikeire bono oyonyora goso oyonyora bono yatokana nga oyo monaro kumia because so bagotomera chibesa chiri chinkepi yatokana nga no nategete bono agaki terigo chiareta bichange asenge nchonga ki ali ase skuru obugima bono no bokongo of course amasharo na makongu na no kolemereria bono oyogote bringe background yanka terindonge mono onya kwanganjire well and good lakini yako nganja senge nje chibesa yatokana nga kabesa kalimbwate otagete toka kore pi nanenge wakachimi gochikanga mama tata ebeseri nakorete gento gete bono mwana ngyakorigi chinchira chokonyore besa injira gete ngayaya project nere nabwate labda ebesino yachiete nande tema mweburioni akangoko mweburioni gosena okombe gosena kagondo bono tego chialeta bichangia tego chialeta shangwe asenge nchongaki akabesa kali watomere tuayo mwana momura ayo mwana musubati mwana nyaruka ogatumia senjere ndonge kyara baba kosetata no matenka na kitomenyete ikyaro mwana na mate background yanka bona yatokana nga kabesa kalia buna kwa motomera iga oyo manyire nga kabesa kali gatomirwe bano bangi akulia kabesa kali kaerire ando mwana mambi yaina do wakire simi omwibori kwa mogangia kwa yagyo motunga bono na kingo kora mwana igoro na motomera tebeseye bono bintembiri chibyara wata mbiri go byara ta mogoko asa abandi asenge nchonga ki nchoma nyene eneni ganiga nanyora kabesa kalia egera nkwa kabesa kalia kagokonya kagosuke kidogo nabwate na ayo manyana no mate background yanka umate bogima kwa rwereteka ayo manyana abwe sole noga neri naye bwemige kidogo kyara no manyete tinji koibonga into mwebori mokokoti na ibire na abwatirwe asenge njo nebesa nare gokorigeria egokonya asegete nandi goro nago tomerete ngebe seri na chete ngakana ase project twabwate tiro chiareta ngia tiro chiaba shangwe because nchomo nyana neniganigire netigire nagotomeire egera bwe konyera naye yatokana nga bono ngoikerere ayo mwana ndo nga demand rero wa demand mambia mwebori ngwe niganigare gocha bono bitimbiri chibyabangia bono nakegara nko boli ngaki embwe iyo etabie iyo etego chiagokia nande rembe because omwana kene bino mate nganka seitwere iga bintu gete iga ni saba tata bakonyora ekiwango kinganiga mama konyo ekiwango kinganiga waetania asenge ntonga no bwato moiri gete kando nero gandete gukomiga bone goterego chiagokya nakebra ngoboliga ine egaki igombuya ine egaki igomboronge turonge ichimbo cheto.